Pozdrawiam serdecznie moich widzów z Rzymu, gdzie mieszkam od 35 lat. Lubię gotować. Kuchnię włoską poznałam tutaj we Włoszech. Pracowałam 12 lat w samym centrum Rzymu, przy schodach hiszpańskich, a także pracowałam przy Fontanie di Trevi. Zapraszam Ciebie dzisiaj na vloga świątecznego. Rozsiądź się wygodnie, weź coś ciepłego do picia i zaczynamy! Dzień dobry, buongiorno, buongiorno. Witam wszystkich na moim kanale i na moim vlogu. Zapraszam na vloga. Pomimo, że pada dzień, to jest fajny dzień dla mnie, dlatego że po prostu mam dla Was ciekawą rzecz do pokazania. Wręcz przeciwnie, coś fajnego, co Wam się przyda teraz przed świętami. O, tutaj tak nie wieje, to może nie ma takiego szumu. No dzisiaj jest taka pogoda, jak widzicie, no pada pochmurnie, ale w ogóle to zapowiadali pochmurnie i bez deszczu, a jak wyszłam bez parasolki, to zaczęło kropić, ale teraz to tak pokropuje troszeczkę. Słuchajcie, tutaj w naszym Borgo di Ostia Antica będzie pięknie ustrojone na Boże Narodzenie. Już mi to mówił mój zaprzyjaźniony fotograf, który tutaj się znajduje. Ma przecudne obrazy z naszej dzielnicy Ostia Antyczna. Można u niego zakupić, kochani. Także jak będziecie tutaj w Ostii Antycznej, to zaglądajcie do fotografa Roberto Bertini. I jakby ktoś chciał się z nim skontaktować, to jest numer telefonu. Następnym razem Wam pokażę ten zakład fotograficzny, bo Roberto wyszedł Roberto do domu, a on mieszka tutaj. Zobaczcie, jak jestem zagłuszana dzisiaj. Latają samoloty, mają dobre wiatry, żeby lądować w Fiumicino i latają nad Ostią Antyczną, ale one nie latają ciągle tak. Po prostu tu mamy takie silencio, spokój. No zobaczcie, jak tu pięknie, tu ostatnio nagrywali film, w ogóle tu cały czas tu nagrywałam różne filmy. Mamy ten kościół z XV wieku, który Wam pokazywałam parę dni temu na którymś tam vlogu, a ja teraz sobie pójdę do kościoła zebrać wszystkie myśli i wszystkie moje pomysły, żeby wszystko poszło po dobrej myśli. Także każdy człowiek powinien mieć taki moment w ciągu dnia, żeby mógł usiąść spokojnie i coś rozsądnie przeanalizować, wyciągnąć jakieś wnioski, zaplanować, i to jest taki czas dla każdego. No i czas świąteczny to też jest czas dla każdego. Czas takich refleksji i spotkań rodzinnych. Czasami rodziny, wielkie rodziny nie spotykają się tak często. Są też takie rodziny, że spotykają się raz na jakiś czas, raz w roku. Albo są rodziny, które się spotykają raz na kilka lat, bo gdzieś mieszkają daleko, czy w Polsce, w drugim końcu Polski, albo na przykład za granicą. Także to wszystko tak wygląda. Ten zamek pod nazwą Juliusza II to była właśnie twierdza papieża Juliusza II. I po włosku się mówi Castello di Giulio II, czyli Juliusz II. Tutaj jeszcze Wam powiem, że mamy tutaj taki piękny ogród i jak się robi różne festyny, to w tym ogrodzie też jest organizowane. Oczywiście teraz ten ogród kościelny jest zamknięty. Jeszcze Wam tak rzucę okiem na ten zamek. Zobaczcie. Widzieliście na wczorajszym vlogu, że zamek jest remontowany. W ogóle dużo jest remontów na terenie Rzymu. My jesteśmy częścią Rzymu, Ostia Antyczna jest częścią Rzymu, a to z tego względu, że po prostu będzie rok jubileuszowy w Kościele katolickim od cały rok 2025. No i kochani, papież
ten Franciszek będzie otwierał święte drzwi w Bazylice Świętego Piotra 24 grudnia, a zamknie je 6 stycznia w 2026 roku. No zobaczcie, znowu jestem zagłuszana. Ja tylko wam powiem taką ciekawostkę, że samoloty jak latają nad nami, to latają z częstotliwością co 3 minuty. No zobaczcie, jaki okaz piękny. No właśnie, dużo teraz przyjedzie i przyleci turystów w roku jubileuszowym w 2025 do Rzymu, z tego względu, że no, to jest taka procedura, jeżeli chcemy mieć całkowity odpust wszystkich grzechów i swoich i naszych bliskich, to jedną z tych warunków jest przybycie jako pielgrzym do Bazyliki Świętego Piotra, która znajduje się w Watykanie, a Watykan to wiemy, że to jest małe państewko na terenie Rzymu, czyli państwo w państwie. Także to bym wam chciała powiedzieć, a teraz idę do sklepu, no i już teraz będziemy się widzieć w domu. Jest okres sprzątania, a przede wszystkim czyszczenia takich urządzeń jak piekarnik. Ja akurat mam piekarnik nowy, gdzieś ma, nie wiem, ileś tam miesięcy i ten piekarnik w zasadzie latem nie był używany, tylko na wiosnę, no i teraz zaczęłam piec. I chcę go umyć i powiem wam, żeby zobaczyć, czy piekarnik jest bardzo zabrudzony, to albo bierzemy lampkę, jakąś tam latarkę, albo drugi telefon, który ma właśnie światełko i świecimy i patrzymy, gdzie są zabrudzenia. Tutaj jak widzicie, piekarnik nie ma strasznie wielkich zabrudzeń. I ja wam powiem, co robimy. Tak wyczyścisz piekarnik w sposób naturalny i zdrowy dla wszystkich i dla otoczenia. Co ci będzie potrzebne, żeby przygotować taki czyścik do piekarnika bardzo zabrudzonego? Bo jak się używa cały rok piekarnik, to jest zabrudzony. Przede wszystkim jest potrzebna nam soda oczyszczona. Ja akurat tutaj mam jedno opakowanie sody oczyszczonej z Polski i tutaj jest 70 gram, ale nam jest potrzebny więcej. Potrzebne nam jest całe opakowanie. Tutaj we Włoszech my mamy tak pakowaną sodę oczyszczoną, pół kilograma. I teraz taką sodę wsypujemy do naczynia albo szklanego, albo takiego jak ja mam tutaj, taką mam, no nie wiem, no, to jest takie naczynie gliniane. Potrzebny nam jest też ocet. Tutaj mam ocet winny, ale wy użyjecie octu takiego, jakiego macie w Polsce. Całe te pół kilograma wsypiecie do tego naczynia szklanego, bo musimy zrobić taką papkę. Ja teraz nie będę nakładać do mojego piekarnika, ale powiem wam procedurę. Bierzemy, wsypujemy na przykład całe pół kilograma do tego naczynia, pół kilograma tej sody oczyszczonej. Później wlewamy stopniowo ocet. Ocet wlewamy i zobaczcie, co się dzieje. Robi się taka pianka. I jak taka pianka się robi, to potrzebna nam jest taka właśnie gąbka, czysta, nowa gąbka. My tutaj taką papkę mamy zrobić. Mieszamy z tym octem. Jak już nam się trochę zrobiło papki, no to jak mamy już zrobioną papkę, jak wlaliśmy stopniowo ten ocet, to całą tą papkę dajemy gdzie? Całą tą papkę, którą przygotowaliśmy, oczywiście ja tutaj daję wam na próbę, bo ja później sobie będę czyścić mój piekarnik, który jest nowy, także nie ma zabrudzeń mocnych. Bierzemy tą papkę i smarujemy wszędzie, w całym piekarniku. Gąbeczką smarujemy tu, tam. Jak wszystko wysmarowaliśmy w środku, tutaj dookoła tego wentylatora, tutaj patrzymy, żeby też u góry, bo na przykład czasami nam tam tryska. Poza tym bierzemy tą samą papką, smarujemy nasze kratki do piekarnika. Moment, ja tutaj włożę kratkę, ok. Kratkę wysmarujemy porządnie tą papką właśnie z sody oczyszczonej i z octu. Zobaczcie,
to samo robimy z naszą blachą, która może być trochę brudna za tego z tłuszczem. Tutaj ja mam troszeczkę i tutaj też tu jakiś coś jest. W każdym razie, jeżeli mamy taką blachę bardzo z tłuszczem zaschniętym albo spalonym, to po prostu całą tą blachę smarujemy tą papką, wkładamy do piekarnika ponownie to i już wam mówię, co następnie robimy. Potrzebna nam jest teraz szklanka wody, naczynie żaroodporne, wlewamy szklankę wody i później odmierzamy sobie szklankę octu. Ja tutaj mam ten ocet winny i wlewam do tej wody, mieszam i zanoszę do piekarnika. I teraz ja stawiam tutaj na dole tą wodę z octem. Tutaj dookoła mam wszystko wysmarowane tą właśnie masą sody z octem. I co następnie robimy? Piekarnik zamykamy i piekarnik nastawiamy na temperaturę 100 stopni. Nastawiamy na 100 stopni i nastawiamy na godzinę czasu. Włączamy i nastawiamy na 60 minut. I ja tutaj nastawię na przykład, jest godzinę czasu. Po godzinie, kochani, jak już minęła godzina, to tutaj wszystko nam spłynie. Wyciągamy naszą blaszkę, myjemy, po prostu wycieramy. I najlepiej użyć sobie takiej ściereczki, która zbiera dobrze cały ten tłuszcz, czyli ostrożnie wyciągamy to w rękawiczkach takich do wyciągania gorąca. No ja oczywiście wam robię tylko taki ten przykład, bo na razie jeszcze tego nie robię, tylko nagrywam wam, żebyście już mogli zacząć porządnie sobie umyć piekarnik. I jak już tak nam to wszystko spłynie, bierzemy taką ściereczkę, wycieramy i tak jak wszystko wytrzemy dokładnie, to bierzemy wodę i następnie myjemy i wycieramy do sucha następną ściereczką. I w ten sposób mamy pięknie umyty piekarnik w sposób naturalny. Nie musicie kupować żadnych środków takich do piekarnika, które są drogie i są też bardzo szkodliwe dla zdrowia, jak wdychamy te opary. A tutaj jak otworzymy piekarnik, to oczywiście będziemy mieć zapach sody i octu, no to otworzycie okna w kuchni, bo każdy ma okno w kuchni, no myślę, że każdy ma okno w kuchni, wywietrzycie kuchnię, wywietrzycie mieszkanie, wytrzecie, będziecie mieć jak lśniący jak nowy piekarnik. No mój jest akurat nowy, no to wiadomo, że ja tak nie mam do czyszczenia i to zrobię sobie w odpowiednim momencie, bo teraz to chciałam wam to pokazać i będę montować dla was ten. No i wybieramy dzisiaj następny przepis i robimy sobie pyszną herbatkę. Tutaj jest bombeczka, przepis numer 23 i herbatka numer 2. Ja tu muszę sobie to urwać, ale momento. I tak, herbatka numer 2 jest tutaj. Bardzo dobrze, bo jesteśmy już po południu i ja mogę sobie taką herbatkę na trawienie wypić. To jest digest, czyli na trawienie. Idę przynieść wodę i parzymy. Woda już się zagotowała i teraz powoli zaleję. Piszcie mi w komentarzu, jakie wy pijecie herbatki po obiedzie. A w ogóle co pijecie do obiadu? Czy kompociki, czy herbatki, czy normalną wodę? Jestem bardzo ciekawa, jak tam wygląda w Polsce. Zanim przeczytam wam przepis, to przeczytam myśl optymistyczną, tak jak każdego dnia otwieram gdzie popadnie. Nie wiem gdzie popadnie. O, popadło tu i teraz czytamy. Jest tak, człowiek nie jest biedny, jeśli potrafi się uśmiechać. Alfred
Hitchcock. O, ale piękne zdanie, cudowne. Teraz tutaj napiszę sobie datę, że dzisiaj jest 23, tak jest, tu musimy jakoś zapisać 23 przez 11, odhaczymy i już mamy mądre zdanie, takie głębokie na ten dzień. Czytamy, jaki mamy przepis na 23. To jest kurczak w piwie i surówka z selera. Zapraszam na przepis. Ciao a tutti, witajcie Mangiare Łewki! Ciao a tutti! Benvenuti al canale Mangiare Łewki. Już się przywitałam w języku włoskim. A teraz, jak zauważyłeś, jestem w stroju jakim? Świątecznym, fajnym. I tak jak powiedziałam, w przerywnikach będę dawać takie różne dania. I dzisiaj będzie danie na niedzielę. No, nie mówię na święta, bo to nie jest danie świąteczne, ale jest danie niedzielne. Jakie to będzie danie? Kurczak na butelce piwa, czyli kurczak na piwie i z piwem. Zaraz, to jest piwo jasne i muszę go spróbować i powiem wam, czy jest dobre. Bo jak będzie dobre, to i kurczak będzie dobry. Ojej, ale pianka leci, super. Co wam chciałam powiedzieć? Zaraz wam powiem. Pyszne piwko. Bardzo dobre. Więc co robimy? Odlewamy tak gdzieś ze szklaneczkę. Spróbowałam, może być. Spróbowałam, bo to piwko będzie nam potrzebne, żeby podlewać naszego kurczaka, którego nabijemy na butelkę piwa. Kupujemy piwo jasne. Jak ktoś chce, może kupić ciemne. Ja kupiłam jasne. Wkładamy butelkę do wody, do jakiegoś naczynia i musi być ciepła woda. Szybko nam odejdzie etykietka. Umyjemy ładnie i bierzemy się za kurczaka. Kurczaka kupiłam, tak ma 1,20 kg. Nasmarowałam go moimi przyprawami do kurczaka, przyprawy złociste. Dałam kilka ząbków czosnku i go nasmarowałam i zostawiłam na 2-3 godziny w lodówce. Będzie nam potrzebne naczynie żaroodporne i tego kurczaka nabijamy na tą butelkę. Kurczaka nabijamy, dobra, zostaw, no spędzi. I teraz zobaczcie, jak kurczak nas, widzicie, stoi sobie. Stawiamy do piekarnika nagrzanego, już jest nagrzany, a po 30 minutach pokroimy sobie ziemniaczki, rozrzucimy tu dookoła i marchewkę w całości. Kurczak stoi na ostatniej półce od dołu i teraz włączam z termoobiegiem tylko funkcję dół. Zostawiam go i co jakiś czas będę go podlewać piwem, którym odlałam. Pani, minęło pół godziny. Okej. Minęło pół godziny. Ja teraz nastawiam na następne godzinę, nastawię na godzinę. Teraz co się dzieje? O, Aleksandro, abbasati un pochino. Zobaczcie, co się dzieje. Ostrożnie tylko, jak wyciągacie to, żeby nasz kurczak na nas nie prysnął. I co jeszcze? Teraz co robimy? Kładziemy nasze ziemniaki tu, one już są przyprawione. Kładziemy obok, kochani, bez soli, nie sypać soli absolutnie i nie sypać, nie lać oleju, bo będzie nam olej się palił na patelni i będzie nam śmierdziało w całej chałupie, tak żebyście nie wytrzymali. Czasami jak prysnie olej na to, jak się pali, to mój mąż mówi, nie da rady, musi wyjść z domu. Także broń Boże olejem polewać to. I teraz zobaczcie, jak pięknie hai fatto vedere il pollo qui vicino jak esci. Bo co wam chciałam powiedzieć? Poczekajcie, momento, Alessandro, momento, tutto momento. Ja muszę ręce wyczeć. Słuchajcie, teraz leciutko łyżką, polewamy naszego kurczaka, nasze pollo alla birra. Polewamy go piwem, żeby go troszkę tak oblać, bo on nie może być taki suchy, bo będzie za bardzo spieczony. I po prostu musimy go tak polać
Ale widzę, że piwo wychodzi, ale żeby nam piwo wychodziło... Aleksandro, jesteście? Słuchajcie uważnie. Troszeczkę wsypujemy soli do butelki. Troszeczkę. O, minimalnie. O, zobaczcie. Widzieliście Ajfatowyderę? Jeszcze raz. Troszeczkę soli i piwo będzie nam oblewać całego kurczaka. O to mi chodziło. I teraz jeszcze tak, nic nie szkodzi, bo to i tak to smak doda naszemu temu. O, zobaczcie, jak fajnie nam oblewa. O, tyle solki. I teraz ja jeszcze go poleję, bo on nie może być taki suchy. O, zobaczcie, co się dzieje. Rewelacja. Teraz wkładam mojego kurczaka z powrotem. Co jakiś czas zaglądamy. Teraz zaglądniemy gdzieś tak za 20 pół godziny. Za pół godziny, bo nastawiam na godzinę. Cały czas termoobieg, funkcja tu. Ok. Minęło 15 minut, jak włożyłam ziemniaki. Proponuję wyłączyć termoobieg, bo nam się kurczak za bardzo spali. Teraz go polać piwem i dalej pieczemy. Ale funkcję mamy tylko dół. Pod koniec ewentualnie włączymy górę też. Tak wygląda mój kurczak po godzinie i 15 minutach. Ja tutaj go smaruję, wiecie, go przekręciłam, zobaczcie, przekręcam go przy Was, on jest tak ładnie podpieczony. No smarujemy go cały czas i tego. I co? I ziemniaczki jeszcze są, zaraz sprawdzimy, ale są twarde, także jak nasz kurczak za 15 minut wyciągniemy go, to ziemniaczki jeszcze zostawimy i włączymy funkcję górę-dół. Kurczak już jest nasz upieczony, wyłączam, minęło godzinę i pół, czyli półtorej godziny. O, ziemniaki jeszcze nie są gotowe, moment Aleksandro, ostrożnie. Ja tu sobie przygotowałam, moment, ojejku, ojej, piano, jak będziecie wyciągać bardzo ostrożnie. I teraz ziemniaki przestawię na górną część tutaj i włączymy funkcję góra-dół, ok, a później ewentualnie termoobieg. Muszę teraz momentu, Aleksandro, przepraszam, ale te ziemniaki muszę bardziej rozłożyć, żeby się piekły, bo one jeszcze nie są podpieczone. Nastawimy na następne ileś tam, może na 15 minut, zobaczymy, bo one jeszcze muszą być podpieczone. Attento cuore che vai sul pollo. Pokazuję Wam, jak wygląda. I co Wam chciałam powiedzieć, teraz takiego kurczaka musimy chwilę pozostawić, bo on jest bardzo gorący, niebezpiecznie ściągać z butelki. Kurczak już nam się ostudził i teraz bierzemy, tak, ściągamy, ja tutaj, o zobaczcie jak mi schodzi, o, ok. I kurczaczka przekładamy tutaj. Ziemniaczki już są gotowe, a teraz mojego kurczaczka, zaraz musicie zobaczyć, bo sama jestem ciekawa, jak tym razem mi wyszedł. Muszę tu tak zrobić i go rozciąć. Rozcinamy naszego kurczaka. Momento, ok. Najlepiej mieć takie nożyce. O, mamma mia, super. Ojejku, super. Taki kurczaczek zaserwujemy na obiad. On jest na 4 osoby. Witajcie na kanale Kuchni Włoskiej. Mangiare łewki. Słowo mangiare po włosku znaczy jeść. Kuchnię włoską, jeżeli chcesz wiedzieć, to poznałam pracując kilkanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu. Mam męża Włocha i gotuję codziennie po włosku. Raz kiedyś robię kuchnię polską. Dzisiaj zapraszam Cię na szybką i pyszną surówkę do obiadu. To jest taka naprawdę bardzo pyszna. Tutaj jest porcja dla jednej osoby, a Ty, jeżeli chcesz, to po prostu powiększysz składniki. A jakie tu są składniki? Kilka, po prostu. Jest jedna marchewka utarta, jest jedno takie jabłko, jest 1/4 selera utarta na grubych oczkach. To wszystko skropiłam sokiem z pół cytryny. Dodałam ciut koperku, no i wrzuciłam garść suszonej żurawiny. Po
pocukrowałam, łyżeczkę cukru dodałam, posoliłam, wlałam oliwę z oliwek, olio di oliva extravergine, to wszystko zamieszałam. No i teraz pozostawiam, żeby przeszła smakami, a jak tylko przejdzie, to po prostu będę ją jeść. Zaraz Wam powiem, jak smakuje za kilka minut. O, już próbuję i powiem Wam, bardzo dobra, samo zdrowie. Muszę Wam powiedzieć, że w mojej kuchni włoskiej bardzo dużo, bardzo dużo serwuję surówek i sałatek. Po prostu 2 razy dziennie zjadamy z mężem takie surówki albo sałatki. Zapraszam Cię do robienia takiej surówki, zapraszam Cię na mój kanał Mangiare Łewki. Nie zapomnij zostawić lajka, jeżeli Ci się przepis podoba, a jeżeli Ci się podoba mój kanał, to zapraszam, żebyś został, zrób subskrypcję. Mam też na Facebooku mam grupę kulinarną, która nazywa się Kuchnia Włoska Mangiare Łewki. Tam możesz się podzielić swoimi przepisami z grupowiczami, a jeżeli zrobisz jakiś mój przepis, to też możesz dodać zdjęcie i powiedzieć, jak Ci wyszło. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na mój kanał i dziękuję, że jesteście ze mną, że jesteś ze mną. No i linki na restauracje, w których pracowałam, zostawiam pod filmikiem. No i zapraszam Was na moją bogatą playlistę. Co powiem, bon appetito, do zobaczenia do następnego przepisu. Ciao a tutti! Ciao a tutti! Witajcie, Mangiare Łewki. Słuchaj, będę robić taką wspaniałą miksturę na odporność. Miksturę żurawiny. Jeszcze jest moment, żeby kupić żurawinę. Na ryneczkach Waszych możecie spotkać w dużych supermarketach. Kupujcie żurawinę, róbcie moją miksturę. Mikstura jest bardzo dobra i zaraz zobaczysz, jak ją zrobię. A tak a propos, to zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania mojego kanału. Jesteś na kanale Kuchni Włoskiej i w tej kuchni wiele się dzieje. A teraz idziemy robić miksturę. Tutaj mam 200 g żurawiny, 3 ząbki czosnku i 4 łyżki miodu. Miód używacie taki, jaki macie, tylko żeby był lejący. Tyle mi wyszło. W takim słoiczku przechowujemy w lodówce kilka dni i profilaktycznie bierzemy 1 łyżkę dziennie, zjadamy albo do herbatki, ale ja Wam powiem, zaraz jem. Ale pyszne jest. Mówię Wam, przepyszne. I tak, miód, żurawina, to wiecie, jakie ma wspaniałe właściwości odżywcze, i czosnek, i to wszystko działa na naszą odporność. Więc róbmy sobie coś takiego, a jeżeli będziesz przeziębiony, to 2 razy dziennie po łyżce, nawet 3 razy, no ale 2 razy to już jest dobrze. I nie robić za dużo, tylko co jakiś czas. No chyba, że dla całej rodziny, no to nie szklankę, tylko 2 szklanki. A ja z pozostałej żurawiny zrobię sobie dżem. W tamtym roku robiłam i w tym roku zrobiłam. No to śpieszcie się kupować żurawinę. I dziękuję Ci, że jesteś na moim kanale. Prób taką miksturkę. A będzie zdrowy, odżywia się zdrowo, jest dużo warzyw, dużo owoców. Może się zdarzyć każdej gospodyni, że nasz czosnek zakiełkuje. No i ja mówię tak, kurczę, mam zakiełkowany czosnek, czy ja go mogę użyć? Poszłam sprawdzać w internecie i wyobraźcie sobie, że znalazłam takie informacje szokujące informacje na temat kiełkującego czosnku. Wręcz przeciwnie, taki czosnek kiełkujący jest jeszcze zdrowszy niż czosnek normalny, taki jak ja tutaj mam w główce, nową główkę mam, z tego względu, że w tym czosnku więcej jest tych przeciwutleniaczy,
odżywczy i tych substancji antyrakowych. Wiecie co, normalnie szok. Ja mówię, dobra, to zaraz wam to powiem, bo ja tutaj szykuję sobie czosnek, tutaj dam do tej miseczki czosnek, oliwę, którą tu mam, pietruszkę, taką pokrojoną, sól i będę moje bakłażany tak polewać, i później tam posolę je. No i zobaczcie, jak wygląda czosnek. Tutaj ma właśnie tą taką zieloną ten kiełek, a w tym kiełku jest najwięcej tych substancji zdrowotnych, więc nie wyrzucajmy takich czosnków. Ja od razu wam mówię, normalnie jak to przeczytałam, to mówię, szok, ja muszę moim widzom to powiedzieć. No więc tak to wygląda, a co ja tutaj robię ciekawego? No kochanie, ja robię dużo rzeczy naraz. Przyszłam z zakupów, jak widzieliście, mówiłam, idę do domu, no i tak, tutaj gryluję bakłażany, też są bardzo zdrowe, Włosi bardzo dużo bakłażanów jedzą. Ja muszę to się przestawić, bo ja muszę te bakłażany wziąć i położyć na ten mój talerz. Tutaj mam ten talerz na bakłażany. Słuchajcie, bakłażany, później tutaj sobie podgrzewam mój bigos, ale ja go muszę po prostu przesmażyć. Ja robiłam ostatnio bigosik taki swój, po swojemu, to co miałam pod ręką wrzuciłam i tą polską kiełbasę, co kupiłam 2 dni temu w sklepie polskim w Ostii. Także tutaj jest bigosik, miałam robić kapuśniak z kiszonej kapusty, jednak zrobiłam bigosik. Tutaj właśnie te bakłażany to już mogę ściągnąć, bo one są gotowe. Ja was zaprosiłam do mojej kuchni, ale później wam powiem, co takiego ciekawego można zrobić i jaki mam patent na naturalne czyszczenie piekarnika. Ja wam powiem, że piekarnik możemy wyczyścić w naturalny sposób, nie wydając dużo pieniędzy. Moment. Także taki dam wam patent, zobaczycie później w dalszej części tego vloga, a ja tutaj mam pokrojone bakłażany. Mam ciemny bakłażan, ale taki też możecie kupić w Polsce. I on dłużej był w lodówce i wyobraźcie sobie, że trochę ściemniał, a ten był kupiony dzisiaj, no to zobaczcie, o, nie jest tego, ale to nic nie szkodzi. Ja sobie tutaj je zgryluję na takim średnim ogniu. Jak grylować bakłażany, no to ja wam pokazałam, jak je przyprawiać, ale możemy grylować inne warzywa. Możemy razem z bakłażanami podać cukinię grylowaną i paprykę i tak samo polać takim właśnie przygotowanym condimento, czyli oliwą z oliwek. Później dodajemy czosnek, sól i pietruszkę i to wszystko polewamy. No ale oczywiście takie bakłażany przygotowane trzeba jeszcze je posolić. No i takie grillowane bakłażany możemy po prostu położyć sobie na pizzę. Taką, my mamy właśnie pizzę. Wczoraj Aleksandro kupił 3 pizze. Poprosił o jedną dużą, a oni źle zrozumieli, zrobili 3 pizze. No i trudno. A oto nasze pizze, to jest tak zwana pizza bianca albo focaccia z szynką prosciutto, czyli szynka surowa. Tutaj jest pizza z warzywami grillowanymi i tu jest obok pizza margherita, czyli sos pomidorowy i mozzarella. Są bardzo pyszne i nie zjedliśmy ich do końca. Wcześniej pokazałam wam, jak wyglądały pizze, teraz wam pokazuję, że zostało z pizzy z warzywami grillowanymi 1 kawałek i pizza jest też z margherita z pomidorami i z mozzarellą i jeszcze powinna być pizza taka biała z tylko szynką. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, ile zostało, połowę pizzy i na taką pizzę białą, jak ją podgrzejemy, to możemy sobie położyć te warzywa grillowane, polane oliwą z oliwek i właśnie doprawioną czosnkiem i pietruszką i sól. No i dobra, i to jest bardzo pyszne. Pokażę, że robię taką szybką zupę fasolową. Ta zupa fasolowa po prostu będzie z takim właśnie oto makaronem. Ja już go skupię, bo tutaj ona mi się zaczęła gotować, więc skupiemy trochę makaronu. Ja taki mam makaron, który się nazywa ditalini, czyli o taki malutki, widzicie, jajeczny. I
I rozłączę się z Wami teraz, bo chcę właśnie powiedzieć na temat czosnku też na live'ie na moim kanale, nie tylko na vlogu. Nie wiem, jeszcze wsypię sobie tego makaronu. Wsypię, nie będzie taka gęsta. O, połowę paczki, ta paczka ma 250 gram, no to powiedzmy, że sypałam 125 gram. No ale mój mąż lubi gęstą zupę fasolową. To jest szybka zupa fasolowa, taka właśnie fasolka z puszki. Raz, dwa nie moczyłam całą noc, bo po prostu wiedziałam, że nie mam czasu stać i mieszać co chwilę tą zupę fasolową, ale tak Włoszki robią. Te, co nie mają nic do roboty, to tylko stoją i gotują, a ja mam dużo do pracy, bo ja Wam nagrywam vlogi, wychodzę, później muszę to wszystko zmontować, opisać, przygotować też na YouTube'a, także to wymaga trochę czasu, dlatego ja staram się robić rzeczy takie szybkie, no ale kiedy trzeba, to trzeba, no to też stoję. No na przykład bigosik, no to bigosik też stała, nie mieszałam co chwilę. W ogóle dzisiaj miało być risotto z szafranem, po włosku szafran to zaferano, tutaj mam, ale stwierdziłam, że ja raz dwa zrobię taki obiad i będzie szybko. Jeszcze Wam pokażę zakwas, który się robi. O tutaj, o, nie mieszam go, bo ja go nastawiałam 20, a muszę go zamieszać 23. Dzisiaj jest 22, ale ten vlog zobaczycie 23. No i ja 23 zamieszam właśnie ten zakwas z buraków czerwonych, który Wam pokazywałam 21. na vlogu, tak, 21 na vlogu Wam pokazywałam ten zakwas, ale go nagrywałam 20. No, także widzicie, u mnie się dużo dzieje w kuchni, no i zapraszam na dalszą część mojego vloga. Słuchajcie, ja już sobie przygotowałam to moje kondimenty, czyli pietruszka, czosnek ten właśnie, który wypuścił ten kiełek i sól i oliwa z oliwek. No i kochani, co robimy? Ja już te bakłażany lekko posoliłam. O, teraz dobrze widać, wcześniej było. I teraz sobie polewamy tak. O, po prostu polewamy na te nasze suche bakłażany, bo one są suche, bo są grillowane na tej patelni bez oliwy. Po prostu jak bez oleju, jak grillujemy, to nie dodajemy żadnych tłuszczy na patelnię, bo tłuszcz nam będzie się palił, będzie nam śmierdziało w domu. Niektórzy mówią, a polać patelnię tłuszczem. Jeżeli patelnie są teflonowe, różne, to one do nich nic nie przywrze, także po co nam ten tłuszcz? Tylko będzie nam śmierdziało w domu. O, a teraz zobaczcie, jakie ja tutaj mam zdrowie na talerzu. Także zdrowie na talerzu w każdym domu powinno być. O, zostawię jeszcze na pozostałe bakłażany. No i pycha. I tutaj jeszcze będzie nasz bigosik do zjedzenia, a zupa już wylądowała na talerzu. Zupa fasolowa, ja dodałam trochę jeszcze parmigiano. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda to na talerzach, na stole. No jeszcze do tego będzie mięsko. Oto nasza zupa fasolowa, czyli pasta fagioli. Wleję trochę oliwy z oliwek, bo dodaje się właśnie taki olej z pierwszego otłoczenia. Olio extravergine i oliwa. O, i każdy Włoch tak je. Taka zupa wtedy ma, zobaczcie, takie cudowne oczka, ale to jest wszystko na zdrowie. I tym akcentem kończę mojego vloga. Dziękuję bardzo, że zostałeś do końca. Dziękuję za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz. To jest bardzo ważne dla rozwoju tego kanału. Dzięki temu mój kanał będzie promowany przez algorytm YouTube'a. Życzę dobrego dnia, dobrego wieczoru, dobrego poranka. Nie wiem, o której godzinie mnie oglądasz. Widzimy się na następnym vlogu i mówię ciao!